Uburundi ngo bugiye gutegura inama rukokoma yo kwigira hamwe ikibazo c'iterambere rirama, ivyo bita les États généraux du développement du Burundi mu rurimi rw'Igifaransa. Ivyo vyavugiwe mu nama yatunganijwe ni Banki Nkuru ya Repubulika y'u Burundi, inama yo kwigira hamwe intambamyi n'inyishu z'iterambere rirama mu Burundi. Ivyigwa vyakaba vyaremeshejwe n'abahinga mu vy'ubutunzi, aribo umwigisha muri kaminuza y'i Massachusetts muri Leta Zunze za Amerika, Leonce Ndikumana, ari kumwe na Dr Janvier Desire Nkurunziza, arongoye igisata c'ubushakashatsi muri ONU CNICED i Geneve mu Busuwise. Abo bahinga rero bakabona ko Abarundi babwirizwa guhindura ingendo, bagakura amaboko mu mpuzu, bakagwiza umwimbu mu bisata byose. Abafasha mu iterambere ry'igihugu nabo ngo hakaba icuka ciza gituma bizera Uburundi, co kimwe n'abagwizatunga mvamakungu. Kabisa, tutabanje guhendana, tubanza tukicara hamwe, tukaraba ingorane dufise mu Burundi ningi. Murabizi yuko no mu Kirundi bavuga ngo uza gukira ingwara arayirata. Twicaye ngaha tukaza turabeshanya twese ngo ibintu byose bigenda neza, ntaho tuzogenda, ntaho tuzoshika. Mugabo twicaye hamwe twese, ari leta, guverinema, abikorera utwabo, bagahana ivyiyumviro, bakabona bati ikintu kuvuga kirakwiye guhinduka, ari ingene leta ikora, ari ingene amabanki atanga imitahe, ari ingene plan national de développement y'igihugu ikorwa. Ivyo byose tukabivugana tuti mbega ubu ikibazo wibaza ni kuti mbega Uburundi aho tugeze ubu, ubutunzi bwose dufise turiko turabukoresha neza? Ica kabiri twavuze nuko ni ukugeraho uko Abarundi bataguma bashora bijya bimbuye, bimburiyeho ubwo nyene ari, ahubwo baraba nyene bobihingura. Ikindi twavuze cadushimishije nuko tubona yuko ibiganiro vya leta n'abashirahamwe yo mpuzamakungu canke ibihugu vyo hanze bidufasha mu iterambere, ibiganiro biriko bimera neza cyane. Je nibaza yuko ubu icuka ari ciza. Ikindi ni ukumva yuko iterambere ntikwigwa na leta. Leta nta gihugu iteza imbere. Igihugu gitezwa imbere n'abakozi, abarima, abakora utwabo, nibo bateza imbere igihugu. Hanyuma ikindi mpereza ko ncambere kuri iki nyene, nuko leta, abakora muri leta bumva yuko bakorera abanyagihugu. Uri umufonctionnaire wa leta, uri umukozi w'abanyagihugu. Ikindi abo bahinga bavuga ni uko bemeza ko uwuja gukira ingwara yirata, bagahanura Abarundi kuvugana ukuri ataguca hirya no hino.